Anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing ƀuôn sang anih tơjĕ. Anŭn tơlơi anai kơmơi kiăng đung bah mơ̆ kơ tơlơi mơdah mơtam hăng tơlơi mơthưr kơ rĭm čô kơ ană ƀuôn sang Dega ta lĕ, anai lĕ ta tŭ kơ ană mơmŏt mă kơmơi ƀuh, lĕ mơi thâo kơ mă mơ̆ng trang mạng xã hội anai, tơlơi lĕ luh kơnuk kơna Đảng Cộng sản ñu plư. Yua anŭn phrâo hrơi anai mơ̆, kơ mâo kâo lĕ kiăng mŭt kơ trang ñu, ñu ƀu hmâo ñu chặn Facebook kâo gah ñu yua gah Telegram. Ƀôdah gah anŭn WhatsApp, kâo kiăng mŭt tơm kơ tơlơi trang chung kơ tơpul gah anih Việt Nam. Tơm mă bruă ƀing mă bruă kơnuk Yuan lĕ ñu ƀu mŭt, brơi kâo mŭt ôh. Anŭn kâo ƀuh lĕ ñu čih, ñu găn thê hăng pô mơkŏn đôč, ñu găn thê kâo mơ̆ng pô mơkŏn lĕ hiư̆m pă ñu mưč mač kơ trang mạng Facebook, ñu mưč mač kơ kâo pô. Yua anŭn ñu lĕ kâo pô mơnuih xuyên tạc bóp méo thông tin sự thật ở Việt Nam. Anŭn ta ƀuh kơ tơlơi hiư̆m pă lĕ, tơlơi kâo rê glê hăng tơlơi ruă ruê. Tui pô ñu čih anai lĕ Rah Lian Hồng Phương. Ñu anai ƀu djơ̆ phrâo anai, sui tơm thun anai leh, ƀiă truh pluh tơm thun anai leh, kơ ñu mưč mač, kơ lĕ ñu pơkơdơ̆ng kơ bruă ƀuôn sang Dega ta pô. Yua anŭn lu arăng lĕ kơ kâo, yua hiư̆m pă ƀing ih ƀu hil kơ ñu. Anŭn kâo lĕ ruă ruê met wa, tơdah mơi hil kơ ñu kơ tŭ yua, tơ ñu yua dah ñu lĕ mơnuih yua hret mơ̆. Kơ tơlơi tŭ yua kơ ñu lĕ. Kơmơi ngă bruă anai lăm đung hăng asăp anai lĕ abih bang bruă mơi hmâo rup, hmâo anăn, hmâo pô, hmâo plơi, hmâo xã, hmâo huyện, hmâo tỉnh. Mơi mơđung lĕ mơi ƀu hmâo mă tơlơi ruă ruê mă đôč ôh. Yuan pia nói có sách mách có chứng, yua anŭn kơ kơ̆t mơi mơđung đĭ ƀu hmâo. Ñu tấn công ai ta ƀuh kơ trang mạng kơmơi đĭ anai. Phrâo hrơi tơm dih lăm lơ rơma tơm dih. Tơm dih kơ tơm wơr čuh anai leh. Ñu đĭ, ñu mŭt mă mơ̆ng mă kơ ñu điều khiển mơ̆ng tah, kâo ƀuh kơ tơlơi anŭn ñu kiăng dlưh, ñu kiăng pơdlưh, anŭn trang tai jing. Samơ̆ ñu mơ̆ng dlưh ôh yua kơ lĕ ñu ƀu hmâo kơ tơlơi thâo mơsĕ hăng mơnuih arăng tui kơ ñu kiăng ôh. Yua anŭn tơlơi thâo ră abih bang bruă lĕ anŭn tơdah ñu tah, mơ̆ ñu tah. Samơ̆ gơ̆t ñu čơngă lĕ ñu huĭ pô phŭn djă, djă phŭn dih, ñu soh mơ̆ng tơlơi phiăn. Kơ tơlơi ñu ƀuăn grong ký kết hăng arăng anŭn. Yua anŭn ñu ƀu khĭn ngă, ñu mŭt kơnơ̆ng ñu kiểm tra thông tin đôč. Anŭn phrâo hrơi anai lĕ ƀuh yơh, phrâo mơ̆t yơh mơ̆ng rê kơ ñu đăng đĭ kơ tơlơi rơtlê ruă ruê mưč mač kâo. Hăng tơlơi lĕ kâo xuyên tạc. Lĕ yom thư ană ƀuôn sang anăm hmư̆ ôh, ñu lĕ tui trang mạng ñu lĕ Siu Thuan, lĕ Ba Lư, Siu Viu anai lĕ ñu lĕ ñu iâu mơnuih soh hăng tơlơi phiăn kơnuk kơna. Ñu ƀu djơ̆ ngă bruă hăng tơlơi hiam ôh, ñu kiăng prai lŏn ala kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam đôč ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Anŭn ñu lĕ tơdah prai, tơdah kâo prai, kơ̆t lĕ kâo đuaĭ čar arăng lĕ. Ih ƀuh. Tơ ñu prai. Ñu mă bruă ƀuôn sang, prai ană ƀuôn sang, sĭ lŏn ala ană ƀuôn sang, ƀơ̆ng ngăn ană ƀuôn sang. Ih lĕ ƀuh yơh, lăm lơ dua blan tơpăn tơm dih. Tơlơi lĕ ñu čih mơ̆ng trang mạng xã hội, ñu čih mơ̆ng thông tin, ñu báo Nhân dân anai, báo An ninh anai, báo ABC anai, ñu čih hiư̆m pă. Ñu lĕ tất cả Việt Nam, người dân Việt Nam, bất cứ người dân Việt Nam, hmâo prăk yơh. Prăk kơ̆t, prăk yơh 80 năm anŭn, kơ̆t lĕ prăk 100 baht, 100.000, kơ̆t lĕ brơi ană ƀuôn sang hŏk mơak. Kơ̆t ta hrơi, hơdơr kơ hrơi tơlơi hŏk mơak, tơlơi lŏn čar, tơ ñu anŭn. Hmâo tơpăn pluh thun. Mơ̆ng anŭn hiư̆m pă, djơ̆ mơ̆ thực thi, djơ̆ tơlơi phiăn ñu pơhiăp. Ƀu hmâo ôh či. Anŭn anai tui kâo hmâo ƀuh lĕ ră anai rĭm ană ƀuôn sang Dega tơlơi đa lĕ anŭn ƀu hmâo ôh. Tui ƀuôn Črŏk Pơnan anai, ƀuôn Sum Hang anai, ƀu hmâo ôh, leh dơ̆ng tơlơi Hrơi Dŏng anai. Tơm mơnuih tơlơi đaŏ kual hơjăn, ƀu hmâo. Đa sang đa sapăn čô, đa 10 čô, tơm ană ƀiă ană čô kơ đaŏ ƀu hmâo, lĕ đôč tơm yơh. Samơ̆ ƀơ̆ng trung ương trŭn djăp anai prăk, prăk pă ñu nao. Thâm tung ao ană ƀuôn, tung ao ƀing trŭn djăp prăk anŭn, ƀơ̆ng hĭ ƀu yơh. Leh dơ̆ng hmâo tơ mơ̆ gah anih, kơ tơlơi Bà Rịa Vũng Tàu. Ƀu hmâo prăk tơ mơ̆. Prăk hiư̆m pă, tŏ mơ̆ng ngày 2 tháng 9 truh anai hmâo prăk ană ƀuôn sang rŭng yơh. Ană ƀuôn sang yơh photo hră, photo hră sem gru. Hă. Lĕ mơ̆ng anai pơ anăp ƀu kiăng tin tưởng kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Đảng Cộng sản Việt Nam chỉ lừa dân, mị dân đôč. Lĕ ñu ƀu yơh. Anŭn hơdră mơ̆ng anai pơ anăp abih bang met wa, ih lăng ñu kơjăp mơ̆ hă, lŏn čar Việt Nam. Ƀu hmâo tơlơi kơjăp ôh. Yua anŭn mơ̆ng ƀơi hơnai lĕ ñu rŭng tam yơh ñu kiă kriê hơnai lĕ, hiư̆m pă. Ană ƀuôn sang ta đih hma, ñu kiă ta hma. Ƀu brơi đih hma. Nao pơ lăn hơget djă nao pơ hma dih, thâo djă brơi hă đih hma, ƀu brơi, brơi klĕ. Ñu lĕ ñu kiăng tơlơi pơmĭn kơ ñu mă tơlơi sat mơ̆ng hlung, mơ̆ng tơlơi pơmĭn hlung kiăng ñu lĕ hiư̆m pă hmâo tơ ană ƀôn sang. Yua tơ anŭn ñu pơmĭn tơlơi pơmĭn ană ƀôn sang mơsĕ ñu anai jing. Thâo tơlơi dŏp anai, thâo prai arăng, thâo bruk arăng. Samơ̆ ƀu djơ̆ tui anŭn. Anŭn tơlơi ñu rŭng kơdih anai abih bang ayŏng adơi met wa. Tui hăng čar Nepal anŭn. Anŭn tơdah ih lăng, tơdah ih hmâo sem lăng čar Nepal. Ƀu hmâo djă phao kơtuang, ƀu hmâo djă kơt ôh. Kơnơ̆ng nao dua pŏk ngăn kâo đôč. Hơnai ling kahan, pơŭt kơ ană ƀôn sang. Leh khua ñu. Khua Nepal hiư̆m pă, kiaŏ čăm, tŏh mơ̆ hlŭn, dŏ mơ̆ hlŭn hlŏk tăm yơh. Taih lĕ mơ̆ng ngŏ tăm. Kiaŏ kah, kiaŏ taih hlô mơnơ̆ng đôč. Čuh sang, čuh rơdêh, čuh djăp gơnam tăm kơt. Yua gơnam đôč, yua gơnam mơ̆ng ñu či. Gơnam ană ƀôn sang. Yua hiư̆m pă mơ̆ng blung, mơ̆ng blung lĕ ñu kơnuk kơna, či kơnuk kơna ñu anŭn lĕ, Nepal anŭn lĕ ñu ngă soh tơlơi phiăn mơnuih ƀôn sang. Pơhơdip ană ƀôn sang đóng thuế dŭm pluh thŭn, dŭm pluh thŭn laih, dŭm pluh thŭn, pluh thŭn laih. Kơ tơlơi kiă kriê lŏn čar anŭn. Thăm kiă tơlơi kriê lŏn čar hiư̆m pă. Ană ƀôn sang, ñu iâu dân đen. Ñu tơlơi pơtâo, đa ñu iâu đa rơbi anŭn. Đa djai mơ̆ng luh, đa tơlơi than anai adih. Ƀu hmâo đĭ pơyar, tơlơi pơhiăp. Leh dơ̆ng, ñu dơ̆ng hiư̆m pă ană biă ñu blơi rơdêh yôm yôm tăm yơh. Pơư pơang, ană biă hnăm hră abih. Dŭm ƀing mơnuih dân đen ƀu hmâo. Thành thị tơ tơm ƀu hmâo jing, tơnap abih. Leh dơ̆ng mơ̆ng điện thoại, mơ̆ng trang mạng, hơnai ñu kăt hĭ, kăt mơ̆ng Telegram, kăt mơ̆ng trang mạng xã hội hơnai ƀu brơi yua trang mạng ôh. Mơ̆ng anŭn ană plơi, plơi ñu rŭng ƀu yơh. Yua anŭn ană plơi rŭng tăm hiư̆m pă. Djăp anih tăm ñu hĭ, dŏ kơ tơlơi ñu iâu ƀu thâo mơnuih, mdrŏng, ƀun, rin ôh. Sa ai tăm yơh, ur krao, leh dơ̆ng djăp anih. Đang đĭ mơ̆ng anai adih tăm tơgŭ hơwăt. Sang dua anai, dua sang pluh anai pluh. Nao djăp anih tăm anai ruh raih tăm anai čăm piêng đŭng trăm gơnam. Leh pô lĕ Việt Nam hơnai lĕ ñu rŭng ñu lĕ hiư̆m mă ñu djăp anih, djăp tring tăm kơ tơlơi mơdah đĭ kơ tơlơi čar Nepal, Việt Nam hơnai ƀing Tô Lâm hơnai ñu rŭng tăm yơh. Tơlơi ñu mă, hiư̆m pă lĕ ñu găn kiăng ană ƀôn sang anăm lăng tui kơ čar arăng ôh. Lŏn čar Việt Nam hòa bình kơ tơlơi tơnap leh. Anŭn ñu lĕ mơ̆ng anai, mơ̆ng anai pơtlon lĕ mơ̆ng anai pơnăp ta ƀuh dơ̆ng, tui ñu lĕ ñu huĭ kơ Trung Quốc. Samơ̆ Trung Quốc mơ̆ ngă kơ ñu ôh. Yua kơ lĕ ană ƀôn sang kơ ñu pô ngă kơ ñu yua kơ. Yua anŭn tơlơi tŭm klôm kơ mơi yơh tơlơi anai mơ̆ng anai pơnăp met wa ayŏng ƀôn sang. Brơi ih thâo răng leh dơ̆ng tăp tăn rĭm čô ană ƀôn sang Dega ta lĕ anăm lĕ luh tơ ñu plư ôh. Yua dah mơ̆ng anai pơnăp ih thâo leh. Trăm gơnam ƀơ̆ng huă brơi ih thâo prăp met sai huă ñăm ƀơ̆ng ih. Leh anăm tluh kơdeh đĭ, anăm tluh kơ sơmao čŭt, anăm tluh sa mta trăm gơnam tơ ñu ôh. Anŭn brơi ih thâo kiă kriê ană biă, ană dăm, ană dra ih. Dŏ biă hrơi dơ̆ng, mơ̆ng anai pơnăp ih ƀuh kơ tơlơi rŭng, dơ̆ng ană ƀôn sang kơ ñu pô, ngă kơ ñu pô, mơ̆ng Bắc tơ pơnam, hăng tơlơi kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam anai. Yua kơ kơ mơi kiăng lĕ anŭn, hơnai lĕ mơnuih ƀing hải ngoại Việt Nam lu leh ñu glĕ ƀơi anih lŏn čar Việt Nam. Mơ̆ng anŭn lŏn ala kơ dŏ đa 20 thŭn, đa 40 thŭn, đa 60 thŭn dŏ pơ Mi dih. Leh lŏn ala gơ̆ hiư̆m pă ñu sĭ abih. Leh tơnăng hră lŏn ala kơ anŭn biă ƀu dŏ hmâo ñu sĭ brơi kơnuk kơna, kơnuk kơna thuê sĭ đa công trình anai công trình dih đa. Yua anŭn hơnai lĕ lu mơnuih ƀơi anih lŏn čar Việt Nam tơgơ̆n mơsĕ iâu bom hẹn giờ tại Việt Nam. Hăng ană ƀôn sang anai. Yua anŭn met wa ah mơ̆ng anai Jrai New Free bơni abih bang ayŏng adơi met wa khŏm tơ ƀôn sang khăp iêng tơlơi mơđung tơlơi yơh tơlơi ruă ruê, tơlơi tlưh Đảng Cộng sản Việt Nam, tlưh kơ ană ƀôn sang ñu pô, mơsĕ hăng lŏn čar Nepal anai. Bơni ƀôn sang khăp iêng.